Yesu wayincede impilo yakho, zixolele izono zam. Sikuqinile kakhulu ukumbulela uThixo enhliziyweni yam, ngoba esasikhumbula nakweli xesha esathetha nathi engasiyekeli ezimeni zonke, angasiyekeli uba soyele egameni likaYesu. So kuvuyo kakhulu enhliziyweni yam uThixo wethu asoloko njalo esidondoza ngoba esincekelela egameni likaYesu waseNazaretha. Unomthandazo intoba inkosi ngesincede isiphe ukuyithobela kakhulu ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Sizokwenza inkonzo yesifu xa ndiqala ukushera nje amavesi. Sizofunda kwinkonzo yesifu egameni likaNazaretha intobana siphole singajahi apha ezintliziyweni zethu. Amen. Sibe kumoya phansi ngegama likaYesu. Amen. Ndiyacinga uba ndizawuthetha kangaka nenzela uba umkhwetha osecaleni kwakhe intobana angozeli egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, ngoba ndiyifuna ukuthetha nje namhlanje le nto inkosi eyibekayo entliziyweni yam. Cela sijonge kwincwadi kaTimothi yes, chapter 3 egameni likaYesu Kristu. The book of Timothy, not Timothy, chapter 3 egama likaYesu waseNazaretha. Ndifuna ukuyiqala apha umyalezo wanamhlanje kule vesi besenithetha ke kwizinto inkosi ezibekayo emoyeni nasentliziyweni. Kodwa ndifuna siqale kule vesi egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Mabala onke Nkosi yami awungcolisa umoya wami, ngihlanzeke emoyeni, mangibethelwe uqobo lwakho.
esizulwini enzela ukubana sikwazi ukunderstanda sonke egameni likaYesu. Verse 13. Chapter 3 verse 16. Verse 16. Yes. Natukona basikhangelayo. Nansi iBhayibheli ihleli phambili. Sithi sihloko ukubambelela esifundisweni esilungileyo. Ukubambelela esifundisweni esilungileyo. Sisulumo seso. Yes, ukubambelela esifundisweni esilungileyo. Kuyabonakala into yobana kunesifundiso esilungileyo and kwisifundiso noma kwimfundiso elungileyo kuyabanjelelwa kuyo. Yes. Verse number 16. Yeah. Yonke imibhalo iphefumlelwe nguNkulunkulu. Okay. Yonke imibhalo iphefumlelwe nguNkulunkulu. Yeah, kukhona Mose. Yonke imibhalo yenziwe njani? Iphefumlelwe. Kubani? nguNkulunkulu. Ngicela sithethe sonke. Yonke imibhalo yenze njani? Iphefumlelwe. Iphefumlelwe ngubani? nguNkulunkulu. Eyiphi imibhalo liseBhayibhelini yenziwe njani? Iphefumlelwe nguNkulunkulu. Amen. So into ethetha ukuthi bangabana uneBhayibheli uyafunda kodwa uyafunda iBhayibheli kanjani? Namhlanje ngiyasibe seclass. Ithi esixhoseni sonke isibhalo siphefumlelwe nguThixo. Then ithi esizulwini yonke imibhalo. Amen. So uneBhayibheli mosikuwe ndithi. So xa kuthethwa ngemibhalo kuthethwa ngemibhalo eseBhayibhelini yakho. Kuba le mibhalo eseBhayibhelini yakho yenziwe njani? Iphefumlelwe nguNkulunkulu. Noba ngabana ikwi-Old Testament, noba ngaba ikwi-New Testament, yonke imibhalo iphefumlelwe nguNkulunkulu. Amen. Noba ngaba imibhalo ethethwe ngabapostile, yathethwa ngabaprofeti, uba ngaba iseBhayibhelini iphefumlelwe nguNkulunkulu. So xa ufunda izwi, ufunda iBhayibheli, uBhayibheli yakho usifundela, noba uyifunda usendlini kwakho, noba uyifunda apha enkonzweni, noba ngaba uyifunda usesiteksini, noba ngaba uyifunda usemsebenzini, yazi into yobana ufunda umbhalo ophefumlelwe nguNkulunkulu. Amen. Noba ngaba ungafunda iverse eyi-1 ichapter yonke, lo verse iyi-1, noba kuthiwa kwakuthetha uPawulos, uPaul, noba ngaba kwakuthetha uPaul, uba ngaba isembhalweni kaThixo iphefumlelwe ngubani? nguNkulunkulu. Noba ngaba kuthiwa kwakuthetha uMoses, kwakuthetha uAbraham, uba ngaba iseBhayibhelini yenziwe njani? Iphefumlelwe nguNkulunkulu. Amen. Yakhe sense ne? Yeah, ndifuna sisithethe namhlanje. So whatever oyifunda ezwini lenkosi, noba ngabana lilizwi lithethwa kumprofeti othile, mhlawumbe kuJeremiya okanye kuIsaya, then labe selilotshwa selibhalwa, then xa selulifunda wena ulifunda into ephefumlelwe nguNkulunkulu. Ngamanye amagama wena uginya noba utya imphefumlelo kaThixo.
That is why kwincwadi zonke ezikhona emhlabeni esizifunda lesizifundiswayo ayikho incwadi eyehluke njengeBhayibheli. Even nalezifundiswa nabantu bescientists ziyabhidakala xa zifika ezwini likaThixo, ziyaxakeka because ngumbhalo ophefumlelwe nguThixo. That is why noShumayela ayingazokwazi ukushumayela uma ngaba engenayo imphefumlelo kaThixo yena uqala. Amen. So xa umuntu esima ephethe lo mbhalo, once wazixelela into yobana uzothetha ngokwemizwa, ngokwe-feelings zakhe, ngokwengqiqo yakhe, ngokwengqondo yakhe, ufika bhideke because lo mbhalo uphefumlelwe nguThixo. Uzofika abantu abaninzi beshumayela but bewuphambanisa umbhalo, ingxaki bashumayela bengekho kwiposition eright nomnikazi wophefumlele umbhalo. Amen. That is why kuzodwala abafundisi bobuxoki, udwala abaprofeti bobuxoki beshumayela lo mbhalo lo, but bewushumayela ngendlela engekho right because uphefumlelwe nguThixo. Mandikuxelela into ethi awukwazi uma uqiniseke uthethe inhliziyo kaThixo, uthethe ilizwi kaThixo eliphefumlelwe nguye ube ungekho kuye. Amen. IBhayibheli kwakunonyana bakaSkeva abake bazama ukukhupha idimoni. Bathi bekhupha idimoni sinikhupha egameni likaYesu, uYesu kaPawulos. Ngoba abantu noba bebezikhupha idimoni bazikhupha umbhalo ungahlalanga kubo, ubengakhilekelwanga kumbhalo, bazikhupha idimoni bengaphandle kombhalo. Ithi iBhayibheli zathetha idimoni zathi siyamazi uPawulos, siyamazi noYesu lo nithetha ngaye, nina ningobani? Kukhona abantu ntandifako abake namadimoni babuze basiyabona uphethe iBhayibheli, le biphethe ngaba uyayazi nawe, siyabona uyashumayela uyahlabela ngaba siyamazi uthetha ngaye, but wena sikwazi because ingqabu zakho azikho kuye. Amen. So yiba ngumzalwane, yiba ngumuntu owudlayo umbhalo ukuze imphefumlelo kaThixo ingene kuwe. Nawe xa ngaba uthetha nabantu ubhodle imphefumulo kaThixo. Amen. Uthi sonke isibhalo ngokumbhalo uphefumlelwe nguThixo. Then lonto ke isinidishela kutheni whatever esezwini likaThixo, whatever inkosi eyithethe ezwini layo uyanyanzela ukuba siyenze, siyilulamele, siyithobele because sonke isibhalo siphefumlelwe nguThixo. uThixo xa ethethe ezwini lakhe uyasikhuthaza, uyasivuselela, uyasifundisa. Amen. Then noba esikhuthaza uThixo, usikhuthaza ngezwi lakhe aliphefumleleyo. Noba ungathiwa uThixo usithetha ngomntwana, uthetha ngomuntu omdala, uthetha ngexhego, esikhalimela kulonto kuyanyanzeleka sithobe because lo mntu uzube ethetha isibhalo esiphefumlelwe nguThixo. Amen. So uthi sonke isibhalo siphefumlelwe nguThixo. So ndifuna nawe njengomntwana kaThixo okholwayo ungabi namazwi, ungabi namavesi ozowa-highlighter highlightele ekuthandeni kwakho, uwakotele ekuthandeni kwakho because yonke into esezwini iphefumlelwe nguThixo. Amen. Kukho nabantu abakoti izwi balikotele ekudleni zona. Amen. So how can you do bana ukote izwi, ukote isibhalo esiphefumlelwe nguThixo, then ube usithi wena ukota sona usikotela esomeni, uyakugweba uThixo dokwathi. Amen. Abanye bakota David benza lena abanye benza lena. Yes, bayenza uDavid, and whatever ibhalo ezwini likaThixo ayibhalelwanga especially wrong, ayibhalelwanga masiyenze. Uba ngabani uDavid wakhe inhliziyo abafazi abaninzi, lo nto yasikhuza bathi nasingayenzi lo nto ayikho right. Then kube nezinto ezibhalwe into yobana masiphile ngazo, sizenze ezo zinto. But abantu bexesha lethu bathatha only izinto ezibavuna bona, izinto
thandwa ngabo uthi Paulo sorry uthi uPetros xa ngabebhala uthi abaninzi abantu amazwi kaPaulos bawaqothela ekuthandeni kwabo. Noma ngamazwi abhalwe uPaulos bangaba lisezwini lithethe libhalwe kule ncwadi yazi lobana liphefumulelwe nguThixo. Yes, qhubeleka sisi. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu ilungele ukufundisa. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Number 2, ilungele ukufundisa. Amen. So, whatever says really, it is ready to teach. Ready lobana ifundise. Iverse neverse eseBhayibhelini. Izwi nezwi noma ngaba ungafunda iheading kuphela. Uba ngaba ilapha ezwini ilungele ukufundisa. Bokuqala iphefumulelwe nguThixo. Yabona xa usanda ukusindiswa usanda ukukholwa simamkele uYesu kunezinto ebesizenza sijola sithakatha sihleba sifeba sincila sidakwa sisenza zonke izinto then ezinye izinto zashunyayelwa phambi kwethu kwathiwa umzalwane uyehlukana nentwethile but ezinye izinto sithe xa sifumana izwi sazifumana zikhabana nazo ngoba isibhalo siphefumulelwe ukuthi ukuze sifundise silungele ukufundisa. So xa ungumzalwane iba ngumuntu olithandayo izwi, iba ngumuntu olifundayo izwi, ungalifundeli only ukushumayela kuphela. Izwi maliqale lishumayeze wena kuqala. Ungalifundeli xa ufunda ivesi uqonda hey le vesi inamandla ingaselele phambi kwabantu. Khawuqale wena uqala ube nguphambi kwabantu wedwa alone. Qale lisebenza wena izwi before uyolithetha nabantu. Ufundiseke uqala because xa ubamba lencwadi ungafundisekanga uzawuthuka abantu uzawuthetha izinto ezirong esihlambalaza ebantwini because wena uqala ufundisekanga but ubamba into efundisayo. Ikona bamba into njani efundisayo. Yabona izwi lilodwa can kill your character embi. Izwi lilodwa liyakwazi ukubulala inkani, liyakwazi ukubulala inzondo, liyakwazi ukubulala umona. Izwi alone lilodwa izwi because linamandla. Uthi uDavid xa ethetha athi lengumlilo ohlayo izwi likaThixo athi lephula imisentari yaseLebanon because linamandla. Then uthi sonke isibhalo siphefumulele and silungele ukufundisa. Silungele ukufundisa abantu mna nawe. Yes. Silungele ukufundisa nokusola. Number 2, silungele nokusola. Number 3, nokusola. Yabona xa umuntu onile uyasolwa enhlizweni yakhe into bana lento uyenzileyo irong amoxolisa. Le ndlela ubuthethe ngayo bengafanelanga uthethe ngayo amoxolisa bozithoba. Xa ufika ezwini likuvezele izwi ngempawu zobuKristu ngendlela umzalwane melaphile ngayo. Then uthi uhleli wedwa ufunda izwi ufonela uthi mama ndomile ndithethe ngendlela engekho right kuwe kungekho nto kushumayezileyo likusole lilodwa izwi. Amen. Izwi likusole ngento ubuyenza abantu bengakuboni. Likusole izwi ngento ekubuyenza kungekho umuntu endawo ubuyenza kuyo. Uthi xa ufika kulo likusole likusole izwi kungalifundanga iBhayibhile balithethe kuwe. Ukhumbula amavesi wakho wafunda akusole uThixo ngezwi lakhe. Uguqe ngamadolo wethu endlini uzithobe phakamisa izandla uthi Thixo ndonile andenza kakuhle ngendlela endenze ngayo ngendlela benithethe ngayo nenza kakuhle. Yebo bandonile bona bathethe ngendlela erongo but bengafanele bandiphendule kanje Thixo ndiyaxolisa. Ulalo entoni lelizwi sibhala. Yes. Ukuqondisa. Number 2, nokuqondisa. Nyayiva liyaqondisa izwi likaThixo. Yabona izwi likaThixo lifika kuthi
sinopete, sinamabatha, sisinxaxhile ngesixhosa. Sihamba ezindaweni esithanda kuzo. Lifika izwi, xa lifika izwi lisiqondise lithi akuhanjwa kanje, akuthethwa kanje, akwenziwa kanje, uqondiswa lizwi. The time kushunyelwa phambi kwakho uxelela into yobana umzalo uphila kanje, kwenziwa kanje, kuhanjwa kanje, then izwi liqondisa wena ngelo xesha. Mamela khona abantu abalibypassayo izwi xa lithethwa. Siyavana? Khona abantu banjani abalidlulisayo xa lithethwa izwi. Umuntu ngeli xesha afunda ivesi yena yedwa alone esendlini, axa efunda ivesi athi le vesi ngaze liyishelele ubani, le esisimo sesakhe. Ngelo xesha uThixo uthetha nawe. Ithi iBhayibhile ngexesha amasirayeli uThixo wayewehlisela imana every time ngamaxesha athile. Wayethi uThixo xa ehlisa imana athi kubo, le mana xa liyithatha ze umuntu azithathele yena, angaphatheli makhelwane wakhe, angaphatheli mntakwabo, angaphatheli mntu, azidlele yena. Then linjalo ke nezwi likaThixo xa ulifumana liqale liqobe wena alone, likuqobe uwedwa. Okay, lithi iBhayibhile uthi xa ngaba ethetha uJohane kwincwadi yesithilelo, uthi ndabona isithunywa sime olunyawo ngaselwandle, olunyawo lume emhlabeni omileyo. Uthi esithunywa sasiphethe incwadi. Le ncwadi sasiphethe, lithi iBhayibhile kwasathetha isithunywa sathi yithabathe le ncwadi uyidle. Xa uyidla le ncwadi uthi imnandi njengobuso emlonyeni, but xa ifika ngaphakathi ifika isensi sibekaka. Ngexesha sibakaka isisu, kulapho uqondiswa khona, kulapho kulungiswa uhambo lwakho, kulapho ikusola khona le ncwadi. Isisu sibakaka, sikubona uba ngabana ubukade uthwasa, ubukade unentaba emzimbeni wakho, ubukade uthakatha, uthatha izinto zentakatho uzise phambi kwabantwana bakaThixo. Uthi bekandinigqensi ndisangoma ndingaziwanga abantu, kodwa ndinezinto ebelizazi. Uzise uthi ndiyanikela kuso zitshiswe. Uqobe ntoni? Lizwi. Usebenza izwi wedwa likusole, likusolwe bengekho abantu. Uzithatha izinto, izikhwama ozinikwa ngotata omkhulu bakho, uzibuyise, ufike uzibeke zishiswe ukuthandazwa. Nezinto zokusela uzebile uzibuyise mazishiswe ezi zinto. Bangaba unemali ezalayo, bangababhatala abantu, uthatha imali wabo uzibuyisele ebantwini because usolwe lizwi. iBhayibhile uZakeyi wayengumbuthi werhafu. Njengoba engumbuthi werhafu wathi asohlangana noYesu, uYesu ungulizwi. Xa ehlangana noYesu iBhayibhile njengoba wayengumbuthi werhafu, xa ehlangana noYesu wathi uYesu uba ngabana ufuna ukuguquka nokufuna ukusindiswa, kumele unikele ngezi zinto ubunazo, ngezinto kade uzibutha kubantu. Wanyanzeleka uba makanikise ngazo azibuyisele ebantwini. Ngoba xa sifika isibhalo, zonke izinto ubuzifumane ngendlela erongo, zonke izinto nezinto ubuzifumane kuma-boyfriend uyazitshisa, nezinto ubuzifumane kwatata bomntwana uyazitshisa because of ufumene izwi. Likulahlisa izinto ilizwi xa selifikile, xa selikusola, ungenzi ngokuzifosa because umane uyikhumbula. Lifika izwi, lifika indoda inxiba shoti, lifika indoda inxiba ilokhwe iligqirha ithwasa, liyibuyisele ezibhulukhweni izwi likaThixo, izilahla ilokhwe. Lifika umuntu omama enxiba ibhulukhwe, lifika izwi limxelela ubana umuntu wesifazane makayinxibe impahla yendoda, aqala azilahle ibhulukhwe zakhe. Ngoba sonke isibhalo siphefumlelwe nguThixo. Ukusola, sifundise, siqondise, sonke isibhalo siphefumlelwe. Xa sesifika isibhalo sifika udele konke kwakho. Uthi uPaul ayibhala uthi konke okwakuyinzuzo ndakushaya indiva, konke okwakuyinzuzo kum
izwi lafika kumndithengisa intsangu namakhastoma. Ngalifika izwi landenza ndayilahla intsangu, ndalahlekelwa ngamakhastoma. Izwi lifika izwi thengisa idrugs. Akuxela usana uba uzophinda uphile kanjani. Balithi izwi nelithi ayifuneki le. Ulahle kase lifike izwi. Ngoba xa lifikile liyaqondisa. Yes. Sizothandaza. Nokuyala ekulungeni. Nokuyala liyayala izwi. Liyayala. Likuyalele ebulungiseni, likuqeqeshele ebulungiseni. Leba etapha ukuqeqesha okusebulungiseni. So siyaqeqeshwa lizwi. Umuntu xa utawulile xa imosha umntwana thabisa azumqeqesha. Nezwi linjalo ukuthi liyasiqeqesha. Lisiqeqeshele phi ebulungiseni izwi likaThixo. Sizama ukuphambuka kuvela ingqondo yethu, kuvela ukuhlakanipha kwethu, lifika izwi into akwenziwa kanje. Lisiqeqeshele phi ebulungiseni izwi likaThixo because liphefumulele. Liyasiqeqesha. Abanye abantwana xa beqeqeshwa ngabazali babo, ubalekele kwadade bawo, abalekele kwamalume, abalekele kwamzala. Ngoba uyazi uba kwamzala xa ibalekele ke bafike bamtotose, bamphathe kahle. Abaleke ingqeqesho. Xa sekhule semdala athi ndiyazisona uba ndandimamela utata, uba ndandimamela umama. Unabazalwa nabayibaleka ingqeqesho kaThixo xa seyifikile. Azisole sehamba ibanga elide. Athi uba ngaba ndandimamela uThixo, ngabe akukho nje empilweni yami. Ongayibaleki ingqeqesho xa selifikile. Ngoba thina siyathanda kakhulu ukukhuthazwa, siyathanda kakhulu ukuvuselela. Kodwa xa kufika ingqeqesho uThixo akawuqeqeshe nangenhlupheko. Akawuqeqeshe uThixo nangokweswela, akawuqeqeshe uThixo nangokungafumani umsebenzi, akuqeqeshe uThixo. Abelungisa wena. Because wena xa unemali uyaphakama. Because wena xa unezinto uba ne-pride. Then uThixo akuvimba umsebenzi, akuvimbe zonke izinto because uyakwazi, uyahlupha. Yakwazi uThixo uba unganamoto ungaphakama. Yakwazi uThixo uba ungatshata ngoku ungaphakama, ungamshiya uThixo. Then akunikeza ingqeqesho, akunikeza uswazi. Kunezinto ezingavalwa ngabathakathi, ezingavalwa nguSathane, but uThixo uqeqesha wena. Uthi uYesu xa ethetha ngendoda eyayingaboni, izalwe ingaboni, uthi esi sifo asikhokelele kufeni, kodwa sesobana kuzukisa uThixo, kubonakaliswa amandla kaThixo. So kunezinto ezenzeka empilweni yakho, uThixo abefuna ukukuqeqesha, efuna ukukululeka. Nzabe uyayivumela lengqeqesho kaThixo. Bazalwane uba singayamkeli into elisingabantwana bakaThixo. Xa singabantwana bakaThixo kumele uThixo asiqeqeshe. uThixo usiqeqeshele kulungiseni. Yes. Verse number 17. Ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele. Niyayiva ke ngoku? Eyona nto kuphelelisayo zezi zinto zezibhalwe ngasentla. Ukufundiseka xa umzalwane lifunda. Lifundiswe naxa ufundiswa fundiseka. Lento iqale kumameleni, phulaphula. Xa uthetha. Then once wasinikeza ithuba lokuphulaphula, kulula ukufundiseka. Kulula ukufunda, bangumuntu ofundayo. Ungabi ngomuntu ofuna ozenza ngathi uyazi. Ngoba udwele ongqondo kwixesha lethu. Abantu abazicela babazi yonke into. Funda. Funda ukululamela izwi likaThixo. Funda ukuthobeka. Funda ukululama. Amen. Qeqesheka futhi. Amen.
Amen. Yabona uThixo xa iqeqesha umuntu akamsebenze asebenze nangomntwana. Umuntu usaqala ukuphonga ungxola athi umntwana. Hayi bo mama. Umoya ongcwele. Ngabe uyakuvumela ukuphaze kanje? Hayi bo. Umntwana likhuze lihlebe. He mama. Uba nganivu kwanelo niyithethe. Ngelo xesha uThixo uqhuba ntoni swazi? Qhuba ingqeqesho. Verse number 17. Ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele. Ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele. So sipheleliswa kuba sidlule kwingqeqesho, kuba sifunde, kuba solulekwe, kuba siqondiswe lezwi likaThixo. Yes. Apheleliselwe yonke imisebenzi emihle. Apheleliselwe yonke imisebenzi emihle. Ethi lapha ukuze umuntu kaThixo afaneleke. Yabona xa umuntu ufanelekile, insindiso likufanele, ukukholwa kukufanele. Avimbi into yobana akuthiwa usindisiwe kodwa ayikufanelanga lento. Uyakholwa, uyahlabelela, uyashumayela but ayikufanelanga lento. Abantu babone ntoni? Babone into yobana awuqeqeshekanga. Indlela othetha ngayo uyalimaza, indlela othetha ngayo uyahlavuza, uyahleba, zonke izinto uyafumaneka kuzo. Babenza izinto zezwe ukhona kuzo, bathi hey ayikufanelanga le yabo. So xa ukholwa ebalikholwa elifanelekileyo, ibe sesithi aqhobele wonke umsebenzi olungileyo, aqhobele. So which means uqhobe. Yabona xa kuthethwa ngokuqhoba cinga ijoni noba lihamba edolophini noba lihamba phi, lihamba linezibhamu, linezixhobo elinaso, lihamba liqhobile. Uthi ukuze aqhobele wonke umsebenzi olungileyo. Wonke umsebenzi olungileyo, uqhobela wonke umsebenzi. Uba ngaba kuyathandazwa, you are ready. Uba ngaba kuyashunyelwa, you are ready. Uba ngabana kuyadunyiswa, you are ready. Because wenze njani? Uqhobele wonke umsebenzi olungileyo. Cela siphakame sime ngenyawo sizothandaza.